Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke sekali tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ngambi kita enda ngantuk enda tinduk lebuh maya ke deriba jauh. Pia mega maya kita ke belelak bisi mega kena kita merindang diri nyadi bala-bala ke sigi rindu ke pingat tuai arap kitai bela jenuh meh ninga cherita ke dikenataika aku. Nyadi enti mayuh agi kita begelumu daripada aku rindu agi aku becerita nyau bisi meh ke peransang aku ngambi ka enda bangat lebu ga becerita ke kita au. Nyadi peninga penatai aku ke ngalih ari tu ka nampung ke kita cerita Junan ba tusun ke 20. Eh, 42. Tusun ke 41, Cherita Junan deleka ka aku naka bala orang ke endang sigi pengayau betuai ke Junan sida tu. Junan tu ukai tuai rumah tang ngayau sida iya betuai ke Junan udah ngenatai kediri ba rumah sida Indang. Kenu ko cherita, ukai rumah sida Inang tu, rumah sida Ugap. Rumah sida Inang suba udah angus ditunu ditunu munsuh. Kenu ko nyadi sida tu begulai enggau sida Ugap dia. Kenu ko cherita. Begulai ba sama emperan endur sida ugap dia. Nyadi nyau mayuh sida iya ke diau dia. Sida tu berengkah ka bebalas ke pemati sida serumah ke udah deruga orang bisi empat bisi lima enam pintu. Depupuk orang enda temu nya tadi. Ari nya kenu ko sida tu nyu nangi nyu takut nya kebuah sida nyu begiga ke orang ke patut debai ngiga munsuh nya. Nyadi endang amat bisi kitai Iban iya ke ditemu sida rita ukai temu rita kala begulai enggau sida iya nyu sida nyu ngena piring bepadah tu kenu ko laban menua ke jauh. Nadai nyangka nya amat ulih datai sida iya laban. Junan tu siku ari kitai Iban ukai antu, orang ke berani sereta kering kenu ko iya ke tau enda dikarap ke sida maya pengawa ke ngayau mulau. Nyadi ngiga nasib aja meh enti bisi nasib datai pia ku kebuah sida ke ngena piring suba. Tang ingat kita orang ke nulung Junan nya meh ke dikira antu apai iya nya empu. Antu meh nya. Udah mati deh. Akam. Keling sebayan ukai kitai mensia baka kitai tu ke nya. Kira antu meh nya. Nyadi enti dikangau ke ngena piring tentu orang nya datai. Pia mega umpau empu antu gerasi ke nulung umpau suba. Antu meh nya. Nyadi enti nya dikangau ke ngena piring sida iya sigi datai. Aa nya. Orang ke madah ke Junan utai nya ke nyadi. Ari nya Junan datai kia. Nya udah sida besedia magang sida pelalu nurun. Kenu ko. Nyau enda berasai sida tu bejalai laban ke endang chukup utai ke diberi ngagai pangan diri. Batu ratai pemandak jalai sigi bisi dikena. Iya ke bisi kebal basu dia semua bela dikena magang. Nyadi nyu berasai lantang ati kitai begulai enggau orang mindah laban taja pun kitai nadai ngembuan utai nadai utai ke bisi tang orang ke bisi nyu magi kitai baka ke bisi nya meh bela ampit kenu ko. Nyadi bisi pengarap ke diri empu enti nadai pengarap diri empu enda enggau orang ke tua enda pia iya uhh mati idup nya nasib nya endang sigi baka kitai bekayau. Pia ne ko nya. Nyo nurun sida tu tadi. Sida iya ke nurun au ingat kitai maya ke bepansa enggau rumah lama orang ke udah dalah sida suba disebut magang dikenang tang dia nadai munsuh pia. Nyadi sida tu majak ke pejalai kediri empu ke ujung ke agi. Nyau lama kelama sida iya bejalai kenu ku cherita nya baru sida iya tepeda ke rumah munsuh. Nyadi rumah munsuh tu umbas iya pemanjai. Sida iya perlalu ngetu empai ka ngalah ke rumah nya maya nya. Taja pejunan bisi enggau. Taja pe sida tu mayuh utai ke nyelai nulung sida tu antu gerasi bisi Keling Sebayan nulung Junan. Nyadi antu gerasi suba nulung Umpau tang enti deka ngau ke Junan bisi udah nya datai. Nemu sida utai ke baka nya deh. Laban udah bisi mimpi dulu ari tu enti maya kita ngayau mulau kangau ke aja kami sigi datai nulung pia. Nemu sida reti nya tang sida iya enggai mengalah ke rumah nya sehari. Kenu ko cherita rumah ke ditemu sida tu nya rumah Ajing. Nyadi ba rumah Ajing tu bisi dua iko manok sabong. Nyadi manok sabong ba rumah Ajing nya Bakil enggau Untam. Kering dua iko nya kenu ko nya. Nyadi sida tu baru nangka rumah nya nangka rumah sida Ajing. Enda sida mindah agi. Tu rumah asai aku pia deh ko sida ke dia. Laban sida tu suba kala asai aku ngayau ngagai menua tu. Angka bisi orang rari dulu ge ari tu. Nya kebuah rumah nya agi bisi. Kenu ko. Nyadi sida iya ingat dua kali udah kitu. Sekali suba rumah Rudup, kedua kali asai ke rumah Ajing tu meh. Nyadi Junan pengasai ke diempu kala meh kiya. Tang enda nemu orang ke agi bisi enggau nadai laban rumah nya agi bisi dipeda. Sida iya nganti ari ke nyau umbas iya laban rumah nya sepemeda endur sida iya ngetu tadi. Uhh kenu ko cherita iya meh ari nyau umbas iya nyau chukup dia meh sida tak niki ke iya tang rumah nya sunyi. Nyelai enda nama rumah tu tak sunyi pia deh ko. Tak nadai utai engka nya tinduk jenak magang-magang pia deh ko. Sida iya. Nyadi kenu ko cherita, laban tuai rumah Indang chukup pedis ati iya. Pedis ati sida rumah sida iya suba udah dalah ke orang chara belalai baka nya. Hah! Pia deh ko tuai rumah Indang. Nyadi sida iya ninga orang nya tak sunyi. Jenak orang tu tinduk pia deh ko. Enda sida iya ka. Niki kin, tuai rumah Indang lalu ngemai sida nunu. Tak tunu sida rumah nya benung sunyi. Reti nya jenak tinduk pia deh ko. Tang kenu ko cherita, meda tak nadai siko orang ke rari ari rumah nya. Enda nemu kini ke tunga. Alit endar ati sida iya. Rumah ke ngemanjai tu enda patut nadai orang ngerari kediri. Enti bisi orang diau dia nguan rumah nya, pia deh ko. Kenu ko orang ke diau dia enda ga ngumbai sida tu nemu orang ke bisi datai tang men nadai orang nguan rumah nya. Ha nyadi nyi kepuas puas sida iya berunding. Hah asai aku sigi udah mih orang ditu suba pia deh ko Junan. Tang rumah enda ditunu. Nya iya nadai da peda ne. Nyadi sida nyung ngelila ka api ke makai rumah nya aja. Amat nadai orang. Udah ambih. Nyadi orang ke ngalah ke rumah sida tu suba iya nya angka nya bala ke debai Bakil enggau Untam. Nyadi Bakil enggau Untam tu laban nyau ke nadai agi bala. Nyu enda diau ba rumah nya agi kenu ko. Nadai agi bala sida nyu nadai mayuh. Sida tu enda ngentap kediri ba rumah. Nya rumah sida iya nya suba. Nyadi enda ngentap kediri ba rumah. Enda nemu kini ke tunga. Nyadi sida ke ngayau suba kenu ko cherita sida bakil sida Untam tu pan udah sida ngayau sida iya endang semampai bepindah-pindah kin kitu enda netap kediri laban sida iya nemu bala sida umpau tu suba endang sigi orang ke semampai begiga ke sida iya kin kitu. Enti kitai tetap temu orang endul lebih agi kitai tu udah udah ngachau udah ngalah ke rumah orang sigi ngiga pia sida tu engka enda nemu umpau nya udah mati. Ari nya sida iya nadai nadai tentu pendiau. Rumah nya amat manah amat bisi dipeda tang nadai mensia. Nyadi enda puas ati kenu ko tuai rumah indang reti nya rumah tu amat udah angus. Tang mempai tebalas ke bala iya ke mati. Pia deh ko. Nyadi sida iya lalu ngetu dia sehari-hari nya. Berunding baru. Angka ba sekali tu kitai empai tetemu ke dini enu pendiau re tu. Nyadi kitai anang putus engka tu aja. Pajak ke giga sampai kitai nyut pantup ati kitai puas nya baru kitai ngetu. Tu mega iya kitai bebalas ukai nya mai begiga ke musuh, begiga ke menua sida iya. Pamai empai temu giga agi. Tu endang sigi amat ka bejera sida ditu. Pia deh ko tuai rumah indang orang bukai nitih aja kenu ko laban orang ke udah kena penusah tuai rumah indang. Sida iya lalu majak ke pejalai nengah menua nya terenchah aja enda temu nya betul enggau salah tang nengah menua nya tak dipajak ka aja ne amat ga ba rumah nya tadi tak tau tak nadai orang alit nal ati rumah ke bisi ngemanjai nya manah nal rumah tau nadai orang ne nyadi sida iya lalu majak ke pejalai diri sekali kenu ko cherita. Empai entu bangat jauh sida iya bejalai ari endur nya nyau ari siti tu. Nya baru sida iya bisi ninga nyawa orang ke nyau chapuh meh nya kenu aaa tu baru iya pia deh ku sida iya dinga kita. Tu baru bisi duan orang bisi nyawa anak mit bisi nyawa orang tuai bisi nyawa orang indu chapuh benung mandi nya. Sida ke chapuh berara ke nembiak meh nya. Kenu ko. Tu baru bisi kena kitai bebalas. Pia ne ko tu anang ngalau iya tu. Kengka ke dipeda tembu kitai pia ne ko sida iya. Kenu ko cherita nya amat ka nembu orang dia sida iya. Enda temu ulih ke enda nya. Nyadi sida iya udah ninga orang nya ke chapuh. Sida lalu ngetu dia. Enda ga sida tu majak ke pejalai kin laban hari ke agi terang amat, agi tawas. Enti dipajak sida iya pejalai kin, sida iya enda jerih temu orang laban orang nya benung mandi dedai benung mayuh. Nya kebuah sida iya lalu ngelalai kediri dia. Junan enti iya aja nadai pia nangi ne. Kati ku bala bukai deh. Nya meh utai deka nangi ke sida iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi sida tu ke nganti hari ke malam dia. Macham meh pengawa laban sida tu ngarap endar kejunan. Nadai entu utai ke nangi semina sida iya enda ngagai rumah ngabah rumah kin laban tu Junan ke enggai Junan nangi ke sida iya. Sida iya enda nangi laban bisi Junan eh penyelai sida tu Junan nangi ke sida iya. Junan tu orang keria nangi ke sida enggai kachau orang tang sida iya enda nangi. Sida iya lalu ngidup api. Kenu ko. Betunu ke utai ke ulih sida nyumpit dia. Nadai nganti ari kelemai. Tak tunu sida dia. Nyadi leka kitai sida tu ke betunu ke utai nyau udah didinga tu ari sida iya nya orang ke mandi. Reti nya semak. Nyadi nyau rengut-rengut meh asap sida nya tadi. Iya enti kitai nunu jelu nunu burung. Berupai nal bau enda pia ku kita. Em anti lebuh asap nya ke nembuah ngagai orang deh sium kitai bau. Nya amat meh ribut lalu ngemai asap nya tak nempuh ngagai sida ke. Ke rumah kin. Kenu dia mih idung sida lalu bekesingut. Sapa meh orang ke bulih jelu tu pia deh ko. Tak bau rum nunu jelu. Uhh nyadi merening sida ngagai sida ke rumah bisi magang nadai orang menyalai, nadai orang milih. Bisi magang sida serumah dia. Bah sapa ke bulih jelu tu deh. Pia deh. Laban kenu ko orang tu kelia enti bulih utai endang tunu pengalaman kunsi bagi nya. Nyadi tu tak enda sekali tu. Kira baka tunu orang nengali nadai temu sapa ke bulih tang meh bisi bau disium. Uhh ari nya bisi sida serumah tu ka bejalai ngabas utai ke bau nya tadi. Pama ga sida tu enggai enda dabas uji tak anang ngabas nya awak ka aja. Tang sida iya ka ngabas. Laban dua iku tu ka nengkilun ke sapa bagi sida serumah iya ke rangka nya meh. Laban ngelama tu utai enti ulih bagi enti udah temu sapa orang ke rangka ku jaku sida tu enti bulih utai anang meri iya orang nya badu meri nya kapa awak sekali tu kitai udah nemu asal kitai udah nemu iya aja pia deka ari nya kenu ko sida lalu nyubok orang ke nunu utai nya tadi. Enggai enda nemu ga uluk enggau kajan. Seduai iya tu tadi uluk enggau kajan lalu nyubok belubah-lubah kenu ko cherita. Sekali meh nyau semak enggau asap ke rembun-rembun laban endang sigi enda jauh amat enda jauh amat tu ari rumah. Dia meh seduai tak tepeda ke orang bala mayuh. Seduai majak berati ke orang nya. Nyadi dipeda seduai orang nya nyau bekena ke gagung, bekena ke rangki macham utai ke dikena. Kenu ko bisi terabai menengah sida nya dia betangkin kilang bisi sangkuh sumpit. Ngena lelanjang agi ngena tupi. Dia meh seduai tu lalu nemu apu pia deh ko seduai munsuh meh nya deh. Ka ngalah ke rumah kitai bah pulai tu uluk. Pia deh ko Kajang madah ke kitai serumah. Nyadi nama deh seduai iya tadi lalu mulai kediri dulu munsuh meda nya salah amat sida tu. Nyu munsuh dulu meda penyilap ari sida ke ngidup ke api. Nya pulai uluk enggau Kajang datai derumah seduai nyu geseh-geseh kenu ko. Madah ke bisi munsuh depeda seduai. Dia meh bakil enggau untam kenu ko cherita. Bah dini munsuh ko kenu ko seduai nya. Berani enda ga munsuh datai kitu pia deh ko. Ni pemayuh eh. Berapa iko peda seduai. Anti agi menua iko engka menua aja nya. Pia deh ko bakil enggau untam kenu ko. Ha nyadi maya nya kenu ko cherita uluk enggau kajan madah. Anti enda silap peda mayuh nya. Tang malik kiba kanan tak bisi magang. Pia deka. Meda bekenya kenu ko cherita sida lalu bekerah iya bala mayuh enda ke nya tentu alah seduai aja besaup deh sida serumah nya. Nyo nama deh sida lalu ngering magang-magang kenu ko cherita laban temu munsuh pama iya udah datai nyemak nya. Iya sigi ka ngalah ke rumah malam hari. Pia deh ko. Enda iya sehari tu anggap pegila tang malam sida sigi ka ngalah ke rumah. Pia deh ko runding sida iya. Nyadi kitai serumah mesti ka besedia magang-magang. Kita iya ke enda ngaga ngasai kediri enda telaban ke orang. Kita ke tuai, kita ke nembiak, kita ke indu. Mupuk ngelari kediri ngagai rumah sida nyelipan kin. Pia deh ko Bakil enggau Untam madah ke sida iya nya. Au dasuh rari ngagai rumah nyelipan. Enda nemu dini endur rumah nyelipan. Kenu ko nyadi bala orang ke din depadah kita ngambi ke bisi mantu kitai kitu. Pia ne. Nyadi kenu ko rumah nyelipan enda jauh ari tu laban sida tu ba rumah asal sida suba udah nadai dia. Sida tu nyau pindah kin kitu besemak enggau rumah Nyelipan laban takut ke dekayau sida Umpau tu suba, sida Junan. Nya tang diatu Umpau udah nadai aaa Junan nya meh orang ke dikenangi ke orang. Nyadi nama deh sida iya ke enda dapat iya ketuai iya ke indu nembiak kenu amat lari kin. Sida iya kerumpas lalu besedia ngipa ba rantau jalai laban munsuh endang sigi. Udah ditemu bisi deh utai ke dipeda uluk enggau kajan nya. Uhh. Nya nama deh nganti hari ke malam sida iya. Kenu ko tak empai malam hari dia murang ke ari rumah nyelipan iya ke regas udah datai dia. Kenu ko. Niki sida ke rumah kumbai sida agi bisi derumah. Bala ke ba rumah sida. Au ba rumah sida Ajing nya. Kumbai sida iya agi bisi orang rumah. Tang dia nadai. Tu ukai rumah Ajing ke endur iya ke dulu suba tu endur baru sida iya. Kenu ko meda sida nya nadai apu pia deh ko. Kada enda udah delaban munsuh tu deh. Tang nadai meda bekau darah ga. Pia deh ko bala ari rumah Nyelipan sida lalu nurun ke tanah. Kenu ko nurun sida ke tanah nyidi bekau nadai ga tepeda ke bekau tak enda mukai mukai sida tu tadi. Kenu ko betuai ke tuai rumah Nyelipan sida iya. Mansang kiya ka ngiga bala sida Ajing dia. Nya nyau tekenyit. Tekenyit sida nyu bela nyerauh. Kumbai munsuh sekali meh eii kami tu pia deh ko nyelipan nya ukai kami tu munsuh pia. Nyadi maya nya betul amat sida tu tekenyit nyau nyerauh tadi lalu ninga meh bala sida Junan. Nya nya iya baik nasib meh nya ninga sida ke tekenyit nyau nyerauh. Laban bala sida nyelipan ka nyubuk dini endur sida tu meda nadai derumah. Uji bepekat dulu tadi madah ngagai orang ke bepadah kin sida enda. Nya nya meh sida nya tekenyit baik nasib jai. Sida nyerauh bala sida Junan ninga. Apu pia deh ku Junan udah nemu kitai bala munsuh tu. Bah serang aja pia deh ku Junan nya. Junan lalu ngemai sida iya angkat nyerang laban. Bala sida Junan tu amat mayuh dik meda tuai rumah Lajang, tuai rumah Alu, tuai rumah Masam tambah enggau rumah Ugap ke begulai enggau rumah Indang taja pun rumah Indang udah mayuh tingkil orang dia suba tang sida bela besaup datai kia magang-magang. Nyadi amat nyau dikeliling sida iya udah nya. Bala rumah Ajing enggau rumah Nyelipan ke engka ke datai dia. Sida nya nyu nadai gaya agi meda pemayuh bala sida Junan tu. Enda sida nemu nya ke bala sida Junan pia tang kitai ke nyebut nya. Sida iya kumbai sida siku dua orang tadi. Nyadi nemu ne sida tu ngelalai kediri neh. Tang udah nya nya sida ke nyu ngelampat orang nya. Kenu ko tet laban sida dia. Nyadi ga enti bisi peluang lari, ka lari baru sida bakil tu, sida untam. Tang bangat nadai jalai. Bala Junan nyu kelalu mayuh. Kenu ko maya nya Junan nadai nyerauh nadai ngangau ke orang ke nulung mandung iya. Laban bala sida mayuh orang nya baru ka rumah Nyelipan enggau rumah Bakil nya udah nadai mayuh sida ba rumah ba rumah Ajing kenu ko bala sida Bakil. Sida lalu bepantap dia enda berasai. Sida iya bepantap orang dia pan nyau ambih. Nama ne enda chukup da bagi sida iya pala sida Bakil, sida Untam, sida Uluk, sida Kajan tambah enggau orang ke rumah Nyelipan ke datai dia tadi. Kenu ko cherita nyadi berasai senang ati. Tuai rumah Indang laban tu amat udah tebalas meh. Pia deh ko tuai rumah Indang. Orang ba menua tu kira nyu mayuh udah laban kitai. Nyadi sida iya pia mega ba rumah ke baru tu ditunu sida iya ngambi ke puas ati. Sema bisi siku dua ke tinggal ke ulih ngerari kediri merinsa pengidup kediri pia deh ko. Nyadi nyu udah dua rumah angus. Rumah Ajing ke dulu suba endur ke sida ke baru tu nya kenu ko cherita. Nyadi sida tu ke. Bepantap dia sigi nyu umbas iya hari nyu kira iya empai ke nya tabus pepat pia tang nyu umbas iya hari. Api ke makai rumah sida ba Ajing tu kenu ko bisi dipeda asap ke balat amat dempam-dempam ari rumah nyelipan nya. Tang sida enda berani siku ngesah kin laban ke engka bala pengayau tadi udah debai nyelipan kin magang. Sida enda nemu orang nya ke agi idup enggau mati meh. Laban rumah sida Ajing ke semak nya udah ditunu orang. Dipeda deh api nya. Nyadi sida tu nyerah aja nganti penatai pemulai sida nya. Anti sida agi idup pulai ga pia deh. Amat meh orang nya munsuh enda ngachau te kitu. Pia deh ko runding sida iya ke ba rumah nyelipan din kenu ko. Nya nyadi pia mega laban Inang tu puas ati udah tebalas. Nadai iya ngira. Ngiga agi chukup menya sekali tu udah bulih udah chukup pia deh sida lalu ngumpul pala lalu mulai kediri nya dua iti rumah ajing tu siti endur sida ke dulu suba iya ke udah kala kayau nyadi iya ke laluh ke agi tinggal ngerari gerempu ngagai endur baru enda jauh ari rumah nyelipan tu angus meh sigi alah bulu sida nya laban sida Junan. Kenu ko. Dua kali berumah, dua kali pindah pan mati meh sida iya. Sigi dempa orang nya. Ya. Nyadi sida tu meh orang ke ngelaban rumah sida Indang suba. Tang diatu nya udah tebalas. Ya. Leka kitai dulu. Sida Junan udah ke bulih lalu mulai kediri. Diatu kitai nyu ngenang orang ke tinggal ba rumah nyelipan din. Bala iya ke ngerari kediri kin pia mega bala orang ke rumah ba rumah Ajiang ke ngerari kediri kin suba. Kenu ko cherita, nyau sehari-hari nyau selemai-lemai hari siti nganti bala iya ke ngesah rumah Ajiang suba pulai pan nadai pulai. Nyadi sida iya pan nadai ga berani ngabas pia. Nyu bisi menua hari udah nya. Meda nya nadai pulai nemu sida iya. Bisi penusah. Salah tu pia deh ko. Enda alah wan kitai menua tu. Enti beketu. Kami tu udah berapa kali pindah pia deh ko orang ke ari rumah Ajing dulu suba. Temu sida tu. Degiga sida tu. Iban tu sigi semampai ngiga ulih. Ka ngachau ngerigau kitai. Anang kitai diau ba menua tu agi. Enti ulih kitai ngiga endur ke jauh ari tu ngambika kitai. Badu dekachau balu dekayau Iban. Anang aja kitai mungkal sida iya enggai ke digiga. Nyadi tu sida iya udah nunu rumah sida Ajing nya. Nyadi dipelaba ke nadai sida ngachau kitu agi laban bala sida Ajing suba iya ke ngayau kin kumbai sida udah ambih meh nya udah tebalas. Anang kitai anang ngepun ke agi pia deka bala ke tinggal. Ngambi kitai tu nyumbuk, ngambi kitai tu mujur beranak beteresak, ngai kitai nyu pupus bansa kitai laban Iban. Pia deh ko runding sida ke tinggal tadi. Nyadi sida iya setuju magang ke diatu enggau runding bala nya laban nyu nadai agi orang ketegal nadai agi pengayau kati ku enda setuju deh. Enti agi bisi orang kering nadai pun sida ka ngetat empu pia bela ka ngira menua ngiga rampa menua ngambi ke bela besai. Tang kenu ko cherita. Sida tu nyau nadai orang deka arap ke agi. Udah lus sida iya. Nya tuai rumah nyelipan empu pun udah mati. Nya semina tinggal bala iya ke ukai bala pengayau aja. Bala nembiak, orang tuai enggau orang ke indu. Nya aja ke tinggal. Nyadi sida iya amat baum enggai ngepun mungkal kitai Iban agi. Nyadi aum sida iya ambih dia bala sida Junan ke pulai tu tadi kenu ko cherita majak mulai kediri tang aum sida Junan tu bekeni badu ngachau ke enda uhh nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga au. Nyadi ke sekali tu leka ka aku ditu cherita. Junan tu. Nemu nya sida Junan tu ila badu ngachau sida iya laban udah mujur sekali tu orang nyu udah lus laban sida iya tauka sida iya agi ngiga angka bisi laluh-laluh iya. Tang ka kingat kitai bala sida ke tinggal tu ka diau diri ka apai indai aki ini sida udah mati uhh. Diatu sida iya laban agi mit empai beranak empai beteresak laban iya agi mit. Amat nyebut jaku enda ngachau tang enda nemu dudi hari pegila lusa. Deka nya aja sekali tu. Arap kita teperindang. Terima kasih.